Tere! Me oleme koju jõudnud Saksamaalt ja me teeme kokkuvõtte nüüd Saksamaa reisist, mis oli 3 päeva ja mis me nende 3 päeva jooksul siis tegime. No, esimest päeva te teate, kuna me tegime selle kokkuvõtte seal Saksamaal, Berliinis, hotellis, aga need teised päevad siis olid järgmised. Me ööbisime ilusti kenasti ära seal ja tõusime varahommikul, et jõuda enne 9 Berliini loomaaia väravate juurde. Nii et me jõudsime sinna täpselt nii, et me olime esimesed külalised Berliini loomaaias ja kui väravad avati, siis võtsime ka pileti sellisesse majja, eraldi oli vaja osta pilet, kus siis sai seal vaadata kalu ja igasugust erinevaid siukseid kalu ja kalmaare ja ka Nemo multifilmist siuke väga tuttav kala, mille me ka sealt leidsime, väga ilus ja kena kala, aga multifilmis oli ta nagu suuremal kujul, siis seekord me üllatusime, kui me nägime, et see kala tegelikult on poole väiksem. Nii, eks multikas on ikka natuke teistmoodi. Noh, eesmärk oli meil muidugi leida pandakarud. Otsisime mõnda aega. Leidsime pandakarud, filmisime, nautisime, nii lahe oli, panime isegi internetti. Siis käisime edasi, otsisime ahve, leidsime ahvid, leidsime elevandid, kõik kaelkirjaku. Kaelkirjakul oli selline veidi kaelkirjakule mõeldud ruumi kohta natuke me arvasime, et väike, sest Riia loomaaias on suurem ja sellega võrreldes tundus see väiksem Berliinis loomaaias. Ja no siis käisime edasi tagasi, leidsime ka kukemaja, kus kukke sees ei olnud, kus kukk majas kirjas, aga majast välja ei saanud. Ja siis leidsime karu, kängurud, lõvid, tiigrid ja kõik muud loomad. Piisoni, laisklooma oli eriti huvitav. Ja pingviinid, keda me ka otsisime päris tükk aega taga ja kõike muid loomi. Seal oli igasuguseid. Üks hetk oli selline, kus üks gorillaahv tuli otse minu ette nii, et mul helises kogemata telefon ja mul kõne tuli Eestist, kusjuures see, kes helistas, ei teadnud, et ma Berliinis olen, nii et ma lõpetasin kohe kõne kiiresti ära. Aga see kaamera, mis mul käes oli, see oli nii pidi. Ja ahv vaatas seda mikrofoni tuusti, et mis imeasi see on. Ja siis üks saksa vanem mees oli seal ja siis ta vaatas ka ja näitas minu tuusti peale, et vaata, et ta uudistab seda. No siis, kui ma seda keerasin, siis ta oli koheselt läinud. Nii et loomaaed oli huvitav. Aga noh, mis siis edasi? Edasi oli see, et kui me loomaaiast, me olime vahepeal sõime seal, kõht läks tühjaks, vahepeal vajaldasime seal nii, käisime edasi tagasi, puhkasime, istusime vahepeal pingi peal, olime ikka nii, nagu ikka loomaaias käiakse. Ja siis tulime ära sealt. Aga siis oli tegu sellega hotelli sõitmisega nii, et me sõitsime ja me teadsime, et me peame silmas 2 torniga kirikut, et selle suunas me ei eksi ära ja me leiame hotelli
ülesse ja buss sõidab niikuinii lõpppeatusse. Tegi küll nii, vaatasime küll, aga eksisime, tulime valel kohas maa ja siis tänu sellele me eksisime seal pooleldi seal linnavahel esimese majast kuni 109 majani välja. 109 number oli siis meie hotell Benson 109. Tänava nime ma ei oska mainida, siis ma parem ei ääda seda, sest see on saksakeelne, seda on keeruline mainida. No ja siis kuna mina soovisin sel päeval käia ja osta endale muusikat ka peale loomaaia. Noh, käisime suures kaubanduskeskuses, seal ei olnud enne bussi peale minemist, siis selle eksimuse tõttu, mis see Kotermann meile sisse tuli, see esimene Kotermann, siis me selle tõttu leidsime selle plaadipoe ja kuidas me leidsime, see oli üks väike raamatupood tänaval seal tee ääres, kus me käisime ja ta oli akna peale kirjutatud CD-d, DVD-d ja siis me käisime, valisime seal plaadid ära ja tulime ära. Ja siis me jõudsime lõpuks üle pika käimisega, käisime ikka teed ja asja nende sakslaste käest, ma ei tea kelle käest iganes. Ja siis me jõudsime sinna lõpuks sinna üle pika, ma ei tea, 2 kilomeetrit kindlasti käisime ära, et jõudsime sinna hotelli. Siis ma läksin kohe duši alla, sest see oli nagu väga, tekitas sellist. Ja siis lõpuks sõime, jõime nii nagu ikka ja siis järgmine päev, kui oli järgmine teine, tähendab siis 3. päev. Esimene, teine, 3. 22. läksime, 25. tulime, nii et 24. aprill oli siis käes, kui me läksime uuesti Berliini linna vahele nagu otses, kuidas nagu öeldakse, tuurile. Lihtsalt tutvuma linnaga ja käima seal ringi ja siis käisime seal ära, kus oli see sõitsime U9 selline number, sõitsime metrooga, sõitsime sinna, vaatasime ära kõik, käisime ka teletornis, mu kott jõudis vahepeal otsad jupid anda, siis käisime seal ära, siis tulime tagasi, niimoodi. Tutvusime Berliiniga, tutvusin need kõik tuntavad väärtused, teate küll, igasugused, mis on Berliinis väga olulised, need kohad kõik käisime läbi ja siis hakkasime koju tagasi tulema. Aga koju tagasi tulles oli see asi, et me läksime selle sama metrooga U9 tagasi, aga mis siis oli? Me läksime teisest metroo sissekäigust sisse. Me ei tulnud selle pealegi, et see sõidab teises suunas ilmselt. Kuigi on sama number. Või me arvasime, et me läheme õiges suunas. Me läksime selle peale rahulikult, sõitsime. Ja mitu peatust oli ka. Ja siis Aivar ka toonitses, et seal on mitu peatust, aga vahepeal oli siis lihtsalt siuke värk. Et me lihtsalt tükk aega sõitsime. Lõpuks jõudsime sinna kohale, tulime tagasi, vaatame, kirikuid ei ole, aga midagi võõrast on. Siis käisime, ekslisime, küsisime nõu ja siis edasi tagasi ja ei saanud üldse aru, mis värk on ja kohalikud selgitasid, aga me ka siis ei saanud sotti ja siis Aivar ikka muretses selle pärast, siis me saime ikka kuidagi teada selle, nii kuidagi ähmaselt, aga ikkagi õieti aru ei saanud. Siis leidsime vahepeal uue koti endale, leidsin selle kaubanduskeskuse, me vahepeal uurisime seal ka seda asja, siis ostsime selle uue koti, siis käisime seal edasi tagasi, siis leidsime Bolti takso ja sõitsime koju tagasi. Sest vahepeal ei olnud meil võimalust kuskil mingit. Ja kui me sõitsime, siis tundus väga pikk olema, tundus ikka väga pikalt ja kaugelt nagu pool Tallinna
teed-koselt või midagi sellist, midagi hästi pikalt läbi tunnelit ja kõikide. Ja siis me jõudsime lõpuks hotelli. Vahepeal selle hotelli selle koodi asjaga ka meil lugu, et me ei saanud sealt koodi kätte, kuna need nupud olid kulunud, siis me ikkagi proovisime, siis me kuidagi imekombel lõpuks saime hakkama sellega. Aga siis läks jälle päev mööda ja oligi ära tulemise päev, sõitmise päev siis siia Eestis tagasi, tähendab lennukile läksime Berliini lennujaama, sõitsime selle Bolt taksoga jälle, võtsime takso, vahepeal selle internetiga tegemist, aga me et ei olnud ühendust eriti, aga võtsime selle takso. Ja siis lennujaamas oli see Espressot jääme selle väetilkaga, selle arusaamatus, sellepärast et espresso on kange ja sellepärast natukese vähem, aga me ei saanud aru ja miks märk on. Selle mõtlesime, et see on järjekordne Kotermann, see oli juba 3. Kotermann. Ja nii esimene, teine, 3. Kotermann. Esimene oli see loomaaias, kui me käisime, teine oli teisel päeval ja 3. oli siis 10 tagasi. Siis me veel seal olime, lendasime siis lennukiga Riiga. Riigas oli see asi, et Aivar võttis ka sealt ka seda sama asja jooki, aga sama vähe, et oli mõistetav, et see peabki nii olema, kuigi me ei saanud algul aru sellest, et täielik Kotermann. Ja siis me lõpuks tulime, lendasime niimoodi lennukiga Tallinnasse, et me veel ootasime seal kaua aega, muudeti aegu, lend hilines, mingi Brüsseli lennukiga mingi probleem ja siis pidi meie lennuk seda kuidagi, ma ei tea, mis nendega seoses oli. Ja siis me muudeti platvormi, siis me läksime sinna platvormi, ootasime see tükk aega, siis läksime lennukiga, lendasime Tallinnasse. Tallinnas oli see, pidime 108 peale jõudma, aga siis oli see, et ei jõudnud sellepärast, et see lennubuss, lennujaama buss oli nagu graafikun muutunud nii, et see sõidab ringi. Me ei jõudnudki 108, kiirustasime küll, aga ei olnud sellest asja. Ja lõpuks siis me jõudsime Selverisse, kus Aivar töötab, siis me saime seal kohvi juua tasuta ja Aivar tegi mulle talongiga välja, mis ta töö juurest on tasuta kohv. Ja siis tulime niimoodi koju tagasi, siin me nüüd oleme. Tahame teile näidata selle plaadi saime siis sealt, millest me rääkisime, sealt raamatupoest Berliinis sellise plaadi ja sellise. Need muusikat, mis siin peale me oleme juba kuulanud, nii et kõik on hästi läks, sellepärast et kõik on hästi sobivad ja muusika maitse, mis mul on ja väga meeldib, on see just see sama plaat. Lõbusid ja laedad, tantsul ja sellised pool rockiliskud lood. Siis kuna käisime Teletornis, millest me ka nagu eriti rääkinud, natuke räägime, et Teletornis käisime, sellest maksime 28 eurot, aga me ostsime sellised suveniirid tänu sellele. Käisime, need on sellised ilusad, käisime seal ära, siis Aivar ja sinna, sest Aivar ei tulnud Teletorni, mina käisin ära seal ja nägin Berliini kõrget, väga lahe oli. Siis see on kõik see sealt samast suveniir, seal samas käisime, mis pilt praegu nägite, täpselt see sama pant, kus me käisime ja see Teletorn, kus me käisime. Siis me saime magneteid, pandamagneti, sellise pandamagneti, neid on 2 tükki. Siis Aarnele sellise tiigri, siis tiigri-miigri magnet ka Aarnele.
siis pastakaid siin talvile. Teletorni pastakas on selline. Ja siis loomaaia pastakas on selline. Ja siis sellised on ka. Sellised saime ka. Ja need on siis need pastakad. Siis kilpkonna saime ka. Sellise ilusa kilpkonna. Kaelkirjaku magnetti. Sellise magnetti. Külmkapi magnet. Ja siis sellise Berliini. Berliin on pealkirjades süda. Siis saime sellise kaarti ja siis selline T-särk, mis mul seljas on. Selle saime ka. Ostsime. Siin on kõik see sama kant jällegi. Siis loomaiast me saime pehme panda. Sille on nimi pandal. Ma ise panin talle nime. See on saksa panda. Täpselt nii nunnu ja nummi nagu need päris pandad. Ja siis Mello üksiksarvik, mille ma ostsin Riia lennujaamast, kui ootasime Riiga Tallinn lendu. Selline ilus. Nii. Sellised. Nii et ja siis muidugi selle. Igas riigis, kus me käime, saame see eraldi lipud, Rootsi, Norra, Soome ja Saksamaa nüüd. Ja Rootsi lipp on ka ilus olemas, nii et kõik on hästi. Ja selle koti ka. Kotis on siis niisugused sahtlid sellised. Toredad. Kõik need olemas, mis mul vaja on. Küll nii suurt kotti ei saanud, kui mul see eelmine oli, aga see eelmise viskasin Saksamaal Berliinis prügikasti. Nii et selline siin on ka siuksed sahtlid, taskud. Ja siis see põhi, siis mõtlesin ka selle arvutisahtlile ja siis sellele. Nii. Kott missugune. Armas. Nii et me saime selle Saksamaa reisil nii mõndagi seiklust ja nautingut ja kõike asja, mis reisilt veel saada võib. Ja hotell oli ka meil päris normaalne ja lahe, nii et kõik oli viimase peal. Et lennukireis tagasi läks meil kogemata siis kaardi pealt kustus ära, aga me jõudsime ennem selle interneti laadide arvutisse, nii et meil on see video ikkagi olemas. Kuigi sealt ülevalt sel päeval ei olnud eriti näha midagi, pilved olid ja ei olnud midagi erilist. Vahepeal nägime mingit merd ja maad ja igasugused sellised majakesed kuskil tikutopsi või tikutopsi suuruseid. Aga no, mis sellest, me saime esimese päeval, kui me läksime, saime kõik ilusti peale, nii et ega see ei olnudki nii oluline. Nii et armas sõber, me oleme nüüd tagasi siin Kosel, Eestis, omas kodus ja ütleme, et see oli tore ja lahe Saksamaa reis. Aitäh, et vaatasite kõike seda videot ja välja kannatasite kõik selle, mis ma filmisin. Äkki ei olnudki nii tore või oli, ma ei tea, kõik inimeste hinnanguid, aga armas oli minul ja mina kogesin ja nautisin seda reisi. Nii ka ma loodan
Aivar Kivi. Nii et loodame, et järgmisel uuel reisil me jälle taas kohtume või uutes erinevates Kose Kodu videodes aastal 2026 maikuuses ja isegi homme juba kohtume. Ehk siis näeme, mis saab. Olgu, davai, tšau.